I Lai Siangtho simna tungtawn in ah bang thu mu hiam cih leh, vantungmi le Mary a kihona ahi na. Vantungmi in ah Mary hopihna bang ding a hopih ta leh, nang sung panin ah tapa khat na nei ding hi cih thu ahi ve. Tua hi ciangah tuni tektek nute a tamzaw i pai pen ka lungsim ah hih Lai Siangtho tungtawn ah bang suak hiam cih leh, Mary in ah nute thu hong hilh nuam hi. Halleluiah. Pasian Kha Siangtho in ah a hopih, a gaisak Mary, nang dingin na kituat inla, Mary in ah thumanpha tampi tak hong hilh. Mary in ah nang le kei a dingin ah i sin ding thumanpha tampi tak hong makaih mah bangin ah, nang zong nu khat na hihna tawh na tate a dingin ah, na pasal a dingin ah, nang zong Mary bangin ah i suah theih nading le Mary mah bangin ah hanciamna i neih theih nading lunggulhna tawh tuni in ah hih Lai Siangtho a sim hi hang. Khatna, bangci bang mi ka hi zongin phamawh kei, Topa'n hong zang thei hi. Topa minthanna ngah ta hen. Vantungmi in ah Mary thupha piak mah bangin ah tuni in ah nu khempeuhte tungah zong vantungmi tungtawn ah Pasian a puaksak thupha nute tungah tua thupha hong tung ta hen. Halleluiah. Tu-in ah ka gen nop bang hiam cih leh, leitungah nasep hoih khat i ngah nadingin ah pilna, siamna, qualification hong kal ahih leh kuamah nasep ngah zo lo ding hi hang. Tua tawh Malaysia gam ah na sem ni ci leh kuamah an nem lo ding hi hang. Vantungmi in Mary tungah bang ci ta, na lungdam mahmah ding ahi hi ci ve. Bang hanga lungdam mahmah kul ei a? Pilna siamna tawh Jesu suah nading kawmsawm mawk leh leitungah kuamah qualify lo ding hi hang. Ahi zongin ah Pasian in ah Jesu suah nadingin ah Mary a hopih tak ciangin ah Mary laitan bangzah na hi a, unau bangzah pha na uh a, na nu na pa'n bang sem cihte dong lo hi. Khutbetna pia dih ni guai. Nute, Mary mah bangin ah bangmah siamna na neih loh hangin ah na sungah Pasian in ah Jesu suaksak nuam ahih manin, Jesu hong suah nadingin ah nik le puan hoih pen kisam lo hi. Vantungmi in ah Mary a hopihna, na lungdam mahmah ding ahi hi cih pen nang a dingin ah a lasiam dingin ah Topa in thupha hong pia hen. Thu nihna bang pulak nuam hiam cih leh, bangbang buaina na tuak zongin phamawh kei, Topa nang tawh hong omkhawm hi. Mary pen Joseph a dingin ah zuthawl a kipiak in ah a kum 12 khawng pha pan ci ve. Kum 12 le kum 13 khat zawzaw hi ding ci ve. Nang Mary mun ah ding na hih manin ah na kum, kum 12 na pha zongin ah, 13 na pha zongin ah, 20 na pha zongin ah phamawh kei. Na kum a pha zaza tawh Pasian in ah nang Mary bangin ah hong zang nuam hi ci a pulak nuam hi hang. Halleluiah. Nute, tuni in ah nang sung panin ah Jesu suak nuam a ci nuam hi ve. Halleluiah. Pasian tawh i kizopna ah i cinna khat beek om kei mah leh, naupang nocik Mary Jesu suah nadingah a zang thei Pasian in ah nang hong zang thei hi. Halleluiah. Kum cing nai kei mah leh, kim le paamte, a innkuanpihte dongin ah sangsiam lo, telsiam kei mah leh, a telsiam Pasian om ahih manin ah tawmvei sung muhdahna, neu muhna, simmawhna tuak zongin ah Pasian geelna mi khempeuh theih ding kilat tak ciangin ah thupha ngah nu na hi hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah thupha ngah nu i suah theih nadingin ah tukum lungdam bawl ni in ah Pasian in nute khempeuh tuni in ah a za ngai kha mi khempeuh tungah tua thupha hong pia ta hen.